Tiang, seandainya Waang jadi orang kaya besok, Tiang. Apa cita-cita? Cito-cito den banyak le pono. Umpama den banyak piti, ada nyo balik kambiang. Berarti Balik ke ambiang. Iya. Dan balik kambiang 10 ekor. Tuh. Lama-lama nyo kan bisa beranak. Hei, itu enggak namanya tuh. Ba aku ingat dan. Aden kalau banyak piti, aden kamam balik tanah, jalan dia. Balik tanah. Hai. Karena tanah dia yang pono. Emang tanah bisa beranak. Kalau kambiang bisa beranak. Enggak Waang mah. Kalau tanah bisa menghasilkan. Waang kan balik kambing 10 ekor. Ya. Aden balik tanah kan 100 hektar. Tuh. Aden tanam jaguang. Kambing Waang 10 ekor tuh kok masuk ke larang den, makan jaguang den pancong. Aman kok sampai pancong. Kalau ang maraso punya ladang, kalau nak aman, ang paga pono. Waang batetea sama. Tanah den 100 hektar. Bara bulu habi untuk memaganya dia. Itu ndak mau tahu dan. Kambing ang tu dan ang kabe. Jangan gara-gara itu kita putih bekawan tiang. Paga ladangan. Kambing ang dan kabe. Tanah hang ngeri paga. Sabar. Etik apa tanya? Tanyalah. Tahan nak orang, tahan. Turunkan emosi. Jangan campur urusan kami kau. Tenang. Ba duduk permasalahan. Tolong sabuan ke etik. Kambiang den dipancuannya. Tentu manggalaga jantuan den te. Oh, ba itu. Nanang dia lo. Aden kan punya tanah 100 hektar. Ayo. Aden tanam jaguang. Mantap ang tu. Tahu-tahu kambing kita yang kau makannya jaguang den. Tuang nan salah tiang. Mangalo kan tak salahan. Koang punya kambiang, tuang jago kambiang wang. Jangan masuk ke ladang orang. Bukan den dak jago te. Kalau nyo maraso punya ladang, nyo paga ladang mo tu. 100 hektar tanah den. Ba caranya memaganya te. Coba te bayangkan. Oh, ya ndak mungkin. Anang kini tiang, ang bawa kambiang ang kemari. Bukan masalah bawa kamari te. Tapi siap pulo indak emosi de te. Kambiang den dipancuangnya di sepono ko ha. Nan kalamak de ang sopono. Batu kecetek ko tiang. Ang bawa kambing ang kemari. Yo, capek bawa kasih kau. Kambingnya bisa diri kemari te. Tapi tanah den leka mungkin diri kemari de te. Abeko kita caliak ladang si pono kasinan. Nan kini ko ang bawa kambiangan kasih ko. Barai ko nalah dipancuang. Beko kita hitung. Kita ganti rugi. Bukan masalah ganti rugi kambiang te. Tapi siapa yang tidak kasaki hati, kambiang den dipancuangnya. Pokoknya capek aja ang bawa kambiangan kemari. Buliah awak duduan masalah kok. Kambiang siapa te? Kambiang waang lah. Kambiang dah. Iyo main no kambiang tu. Bako galak kalian. Tadi itu kami cuma angan-angan aja te. Angan-angan bako. Nyo kan giko te. Umpamanya inyo punya pitis kitiang ko. Nyo balik kambing 10 ekor. Aden kalau punya piti lo, aden kemambali tanah 100 hektar. Atuh bako sampai baca kak kalian. Iya kambiangnya dipancuangnya. Yo jagong dan yo makannya ada kambingnya. Itu kan angan-angan. Itu lawang nengak. Wah, ang tu nengak. Aden jangan kata nengak. Ada cek itu, akhirnya badang. Anang kalamak deh. Ada.